Sali zame, bi mir isch hüt Motivation sogar da, Mann. I ha es neues Wort hüt gelernt. Es neues Wort auf Berndeutsch. I bi mini Dütsch am Verbessern. Und zwar, das Wort heißt Kuchikaschli. Kuchikaschli. Kuchikaschli, das sagen die Berner. Kuchikaschli. Kolleg, reg mi nit uf, Mann. Wieso kann ich einfach nicht sagen Schrank? Ich muss sogar meine Zunge bissen für Kuchikaschli zum Sagen. Kuchikaschli. Und bei den Berner, ich checke die Berner jetzt, ich bin selber Berner, aber ich checke das gar nicht mehr. Für die Berner ist alles, wo clean ist, mit Li. Papier. Papierli. Geld. Geldli. Parfum. Parfumli. Schuh. Schuhli. Also, ich bin sogar genervt, Mann. Wo ich checke durch sogar nicht, Mann, sogar nicht.